jorano nahar mano. Chwngma hwnkhe to je norok thaisingo interview rw madhyome kaisa ba department sakalaikha, chwngno porikha rwdi hinwi. Chini songkha tongo 8800, prai 9000 something. Ebong government post tikhlaikha prai 5000. 5000 ni bisingo jodi abo to totally chwng aro bekar bai se ma rwano. Chwng orthat 10 bochor chairi khai phaikha. 10 bochor chairi khaima pore ebong chini bisingo tongo kebo 50 bochor, kebo 58 bochor, kebo 56 bochor. Hwnkhe o bekar rok bai, o je tabuk next generation bekar bai chwng ba khe porikha nai ba, ebong aro post total 5000. Hwnkhe abo jeta chini 8000, prai 9000 something, hwnkhe chwng aro ba khe borok bai fight khainai bekar rok bai. Hwnkhe chini bagwi bakaro chini bagwi mane je government ekta bebosta nakhani saklaikha ba chwngno. Obo to chaya. Hwnkhe tabuk jora rwngmantri phai naphijak rok nokno? Tabuk poito phaiya kho, chwng nukkhuna norok tini oro chwrairok bwswk, mane bwswk thanda tabuk. Bo thanda o tamkha tong koyek osusto wngkha, norok nukkhuna hospital o kwlaijak, bwswk kwlaijak. Tak poito kuno sorkarni adhikarik ebong kebo phan phaiya kho, kebo sorkarni jeta borok. Chwng asa lai tongo, sorkar chini bagwi ekta kuno ekta bebosta khaino, kintu khaya, nai phaiya, tak poito. Chwng bwswk khe chalai tongo, chini prai 9 mas, 9-10 mas dhore chwng kunu chini yapha rang kwrwi, kunu kwrwi, tamkhe choli tongkha. Mane abo ekmatro Ishwar simi sisinai chwngno. Omtwi obosta kwlai tongkha chwng. Je CM je samani, bo to sao tabuk norok oro aswk tongkha hinkhe nokni kunu lab tongglak, nok jaga bui hapai bai nai je interview o hinwi je samani, omo tei tamo sanai? Abo to ang thaisingo saklai thangkha, o interview ang rwna se 5000 post se, ani logi borok tongo prai 9000, 9000 baka 5000 thangnai, abo total bekar rok bai. O bekar bai abo ang baka rwnai, ang 10 bochor chakri khai paijak. Abo chinta khaidi, amna chwng media ni borok abo. Ang baka rwnai ba bekar rok bai, jodi ano ekta kunu jata 10 bochor ba ang 10 bochor khaijak, nini 10 bochor qualification onujai ekta no bebosta rwkhe ang achugwi mankhumung. Ang abono mani nai mankhumung. Abono ang mani nai miya. O interview ni khobor. Date bo rwjak ya abo. Kunu systematic kwrwi aboni borok jeta post kwtal khaimani abo. Khe tabuk to CM chini hasta bangma tamo kwchana muchung? Chwng obono ba CM wngthung, nini chini joto cabinet minister wngthung, chwng obono sana muchungo je chwngno taratari onno kino bebosta, taratari chwngno bebosta nawi oroni chwngno jate rehai rwnani wngthung. Chwng abono sana muchungo ang. Ani bumung tamo kha? Ani bumung Rishikesh Debbarma.